Prawn da, croeso cynnes i'r oedfa heno yn enw'r arlydd Iesu Grist. Croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae dda iawn cael eich cwmni chi gyda ni yma Nos Sul. Emyr sy'n yn arwen ni yn yr oedfa y prawn yma. A cofiwch bod yn y baned ar ôl yr oedfa i ni fwynhau gyda'n gilydd. Does dim lot fawr o le yna, ond fi'n siŵr bod digon o le ni gyd ffito mewn. Ni'n clywed bore yma. Mae Meirion yng Nghymra'n, ni'n cofio amdano fe. Me eno dros y mis nesaf. Felly cofiwch am Meirion, wrth fe weindigaethu yng Nghymra'n. Eto, werth ni gofio am Lois mewn gweddi. Mae hi yn eglwys bach yng Ngogledd Cymru yn helpu gyda eglwys Efengyledd a'i ymgyrch nhw fyna dros yr wythnos nesaf. Ac yna, diolch hefyd i'r rhai bu'n glanhau ar adeilad nos Fawrth cyn y cwrdd gweddi yn gwerthfawrogi y gwaith hynny yn fawr iawn. Nos Fawrth mae cwrdd gweddi fel arfer, ond nid yn yr adeilad, ond ni'n gwahanu mewn i grwpiau. Bydd un grŵp yn Higwyd yn y Catrin ac yna grŵp arall yn y tŷ ni yma yn yr eglwys newydd. Os ydych chi'n siŵr ble i fynd, yna gofynnwch, yn ei drefnu hynny. Yna bwrdd i Mercher, paned y sgwrs ym Mhardi 10. Nos Iau, cyfle i drafod emyn ar-lein gyda Wyn. A bwrdd i Gwener, amser paned fan hyn yn yr adeilad am 10. Sadwrn nesaf, mae brecwast dynion am 9 gloch yn yr Holybush, yn Caerdydd, lan yr ewl. Ac yna, wythnos i nos Fawrth, ar y 10 Efehefin, mae cwrdd aelodau, a mae hynny am 7 gloch y nos. A mae cystad y mis yn mynd at waith mudiad Efengyledd Cymru. Eto, fi'n siŵr ni glywed mwy am hynny yn ystod yr wythnosau nesaf. Dyna'r coeddiadau, newn ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti am beth ni wedi derbyn o ddiwrtho ti yn barod heddi. Dy holl roddion da ar ein cyfer ni. Ac yn arbennig, ni'n diolch i ti am y Sul, a cael cyfle i ddod at ein gilydd fel eglwys i thaddoli di. Ni'n diolch i ti am dy air di ni bore yma. Ac ni'n diolch i ti yn arbennig am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti bod yr awdurdod gyda fi, a'r gallu gyda fi i faddau pechod. Ac ni'n dod ata ti yn cyffesu bod ni yn bechaduriaid a bod dy angen di arno ni, bod angen maddeiant arno ni. O arglwydd, ni'n diolch i ti bod ti'n un sydd yn barod i faddau ac yn hoff o faddau. Arglwydd, madden ni am beidio dod ata ti yn ddigon cyson. Madden ni bod ni'n treol cuddio o ddiwrtho ti. Arglwydd, ni am agor yn hunain i ti heno, at air di, a'n gweddio bydden ni yn clywed yr hyn sydd gyda ti ddweud. A fe'n cael ei gymhwyso yn bersonol ni ac fel eglwys. A ni'n gweddio hynny dros Meirion wrth i fe weindigaethu mewn bran, ni'n gweddio fe ar gyfer ein gwlad ni. Bydde, fel ni'n clywed heno, bod y bore yma, bod pobl yn gweld yr arglwydd Iesu Grist, yn gweld ei hangen amdano fe, ac yn bod ni wrth brofi yr arglwydd Iesu Grist a'i faddeiant yn ei ogoneddu fe. O Dduw, ni'n gweddio bydde ti'n gweithio yn ni heno trwy'r ysbryd lan, a bydde ni'n rhoi'r gogoniant i gyd i ti. Ni'n dod felly yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Mynd i gannu'n emyn gyntaf ni, rhif 7 yn y llyfr ymynau. Dyrchafer enw Iesu Cyn. Ar os chi ddim yn gwybod beth mae dyrchafer yn golygu, mae angen i chi, achos mae'n mynd i fod yn air pwysig heno. Dyrchafu rhywbeth yw codiau lan, felly dyrchafer enw Iesu Cyn gan seintiau sy'n ni'n gweud ni eisiau i enw Iesu cael ei godi lan gan Gristnogion a holl aneirif luoedd nef. Hynny yw
ni ar y ddeiar a pobl yr arglwydd a'i angylion yn y nefoedd, coronwch ef yn ben. Eisiau codi enw Iesu a rhoi mawl iddo fe. Wel, dyna ni'n mynd i wneud nawr. Nawr ni sefyll i ganu mawl. Wel, cwpl o wythnosau yn ôl, wnaethon ni orffen cyfres o bregethau. Cyfres yn sôn am y frwydr ysbrydol. O'n i ddim eisiau neidio'n syth i fewn i gyfres newydd. A felly o'n i'n meddwl yn gweddio yn ystyried beth i wneud dros yr cwpl o wythnosau nesaf. Ac nes i gofio o dydd Iau diwetha, bydd rai ohonoch chi'n gwybod, yn ddydd Iau dyrchafael. Siwr fi'n gweud hwn yn posh nawr. Y deugeinfed, 40th, dydd 40 ers y Pasg. Lle ni'n cofio fod yr arglwydd Iesu Grist wedi ei ddyrchafu, wedi esgyn yn ôl i'r nef.
Ac yna felly wrth gwrs, Sul nesaf fydd Sul Pentecost. Felly o'n i'n meddwl na ni droi heno at Actau penod 1, a canolbwyntio heno yma ar yr arglwydd Iesu yn cael ei ddyrchafu i'r nefoedd. Ac yna wythnos nesaf, os dyw a'i mynd, na ni ganolbwyntio ar Actau 2 a hanes y Pentecost. Felly, gyda'ch ni ddarllen Actau penod 1, a'i ddarllen y benod ar ei hyd. Wrth gwrs, Actau yw'r ail lyfr mae Luc wedi ysgrifennu. Dyma air Duw. Ysgrifennais y llyfr cyntaf, Theophilus, am yr holl bethau y dechreuodd Iesu ei gwneud a'i dysgu hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny. Wedi iddo roi gorchmynion trwy'r ysbryd glân i'r apostolion roedd wedi ei dewis. Dangosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw, wedi ei ddioddefaint, drwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt yn ystod 20 diwrnod, a llefaru am deyrnas Dduw. A thra oedd gyda hwy, gorchmynodd iddynt beidio ag ymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad. Fe glwsoch am hyn gennyf fi, meddai, oherwydd a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fe'ch bedyddir chwi ar ysbryd glân ymhen ychydig ddyddiau. Felly, wedi iddynt ddod ynghyd, fe ofynasant iddo arglwydd, ai dyma'r adeg rwy ti am adfer y deyrnas i Israel. Dywedodd yntau wrthynt, nid chwi sydd i wybod amseroedd neu brydiau mae'r tad wedi ei gosod o fewn ei awdurdod ef ei hun. Ond fe dderbyniwch nerth wedi i'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria a hyd eithaf y ddeiar. Wedi iddo ddweud hyn, a chwythau yn edrych, fe'i dyrchafwyd, a chipiodd cwmwlif o'i golwg. Fel yr oeddent yn syllu tua'r nef ac yntau'n mynd, dyma 2 ŵr yn sefyll yn ei hymyl mewn dillad gwyn. Ac meddai'r rhain, wir Galilea, pam yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Bydd yr Iesu hwn, sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrth eich i'r nef, yn dod yn yr un modd ag y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. Yna dychwelsant i Jerusalem, o'r mynydd a elwyr o lewydd, sydd yn agos i Jerusalem, daeth Saboth oddi yno. Wedi cyrraedd, eithant i fyny i'r oruwch ystafell, lle roeddent yn aros. Pedr ac Ioan, ac Iago ac Andreas, Philip a Thomas, Bartholomeus a Matthew, Iago fab Alffeus, a Simon y Selot, a Judas fab Iago. Roedd rhain oll yn dyfalbarhau yn unfryd mewn gweddi, ynghyd â'r rhai gwragedd, a Mair mam Iesu, a chydau frodyr. Un o'r dyddiau hynny cododd Pedr ymysg y crydynwyr. Roedd tyrfa o bobl yn yr un lle, rhyw 120 ohonynt. Ac meddai, gyfeillion, rhaid oedd cyflawni yr ysgrythyr, a rag ddywedodd yr ysbryd glân trwy enau Dafydd am Judas, yr un a ddangosodd y ffordd i'r rhai a ddaliodd Iesu. Oherwydd fe'i cyfrifyd yn un ohonom ni a chafodd ei ran yn y weinidogaeth hon. Fe brynodd hwn faes ar tal am ei ddrygwaith, ac wedi syrthio ar ei wyneb fe rwygodd yn ei ganol a thywalltwyd ei berfedd i gyd allan.
A daeth hyn yn hysbys i holl drigolion Jerusalem, ac felly galwyd y maes hwnnw yn ei haith hwy ei hunain yn Akeldama, hynny yw maes y gwaed. Oherwydd mae'n ysgrifenedig yn llyfr y Salmau, aid ei gartreflen anghyfanedd heb neb yn byw ynddo. A hefyd, cymered arall ei oruchwiliaeth. Felly, rhaid i un o'r rhai a fi yn ein cwmni ni, yr holl amser y by'r arglwydd Iesu yn mynd i mewn ac allan yn ein plith ni, o fedydd Ioan hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny oddi wrthym, ddod yn dyst gyda ni o'i atgyfodiad ef. Ystyriwyd dau. Joseph a elwyd Barsabas, ac a gyfenwyd Justus, a Matthias. Yna eithant i weddi. A dweinos ti arglwydd galonnau pawb. Amlyga prin o'r ddau hyn a ddewisais di gymryd ei le yn y weinidogaeth a'r apostolaeth hon, y cefnodd Judas arni i fynd i'w le ei hun. Bwriasant goelbrennau arnynt, a syrthiodd y coelbren ar Matthias. A chafodd ef ei restru gyda'r un apostol ar 10. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Wel, nawn ni ganu efo'n gilydd eto o'r atodiad nesaf. Bydd 57. Y mae gorseddfa'n gyfri. Uwch thronau disglau'r dyn, y man lle daw y ffyddlon rai rhyw ddydd cyn hir. O flaen yr oen cawn fyw, hon yw addewid Duw. Colonnau ffydd dderbyniant ras cawn weld ei wedd. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu, dyn gilydd.
Hwna ni weddio, efo gyda, na ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd i ni newydd darllen a channu pethau rhyfeddol. Ni wedi darllen yn gyntaf dy fod ti, arglwydd, yn adnabod calonnau pawb. Ti yn gwybod beth sydd yn ein calonnau ni i gyd heno. Ac eto, arglwydd, ni newydd gannu bod yna ffordd i bobl fel ni. Pobl gyda calonnau fel ein calonnau ni. I ymddangos ger dy frondi yn y nefoedd rhyw ddydd. Ac arglwydd, ar yr olwg gyntaf, dyw hynny ddim yn gwneud synwyr sut gall rai fel ni ddod i'th bresenoldeb di. Ond ni'n gwybod yr ateb i'r broblem yna. Yr unig ateb yw trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Yr un sydd wedi marw, yn wir yr un a gyfododd, yn wir yr un a esgynodd. Ni'n diolch bod ni wedi clywed yn ein darlleniad heno am yr arglwydd Iesu, yr un sydd yn awr, wedi ei ddyrchafu i'r nefoedd. A'n bod ni, trwy ffydd yn ddofi, gyda'r sicrwydd y cawn ni fod gyda fe un dydd. Dad, ni'n rhyfeddu wrth ystyried y pethau hyn. Arglwydd, rydyn ni yn foli di ac yn mawrygu dy enw di i unwaith eto ni'n dweud coronwch ef yn ben. Arglwydd, ti yn heiddi pob mawl, pob parch, pob bri yn y nefoedd ac ar y ddeiar a than y ddeiar, arglwydd. Mae'r holl greadigaeth wedi ei greu dy fwyn di. Arglwydd, felly rydyn ni yn dyfawrygu di. Arglwydd, ein gweddi ni, ein dymuniad ni yw bod mwy a mwy o bobl ein byd ni'n cael clywed y newyddion da yma. Arglwydd, ni'n meddwl am yr gwaith yna nes ti roi i'r apostolion i fynd ac i fod yn dystion yn Jerusalem a Judea a Samaria a hyd eithaf y ddeiar. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti unwaith eto fod yr newyddion yma am yr atgyfodiad ac am fywyd tragwyddol, fod y newyddion yna wedi cyrraedd ein gwlad bach ni. Am bod ni yma heno yn dystion i hyn, yn dystion i'r gwaith rwy ti wedi wneud yn y gorffennol, a'r gwaith rwy ti wedi wneud yn ein bywydau ni yn y presennol. Ac arglwydd, ni'n hyderus felly, fod gen ti fwy i wneud. Yma yng Nghymru, ac arglwydd, mewn mannau eraill o'r byd hefyd. A ni'n gofyn nawr felly dy fendith di. Ni wedi gweddïo'n barod yn yr oedfa am eglwysu a mannau lle mae'r gair yn cael ei brygethu heddi. Arglwydd, ni'n gweddïo byddai'r ysbryd glân yn rhoi nerth ac awdurdod. A ni'n gofyn y bydd yr hyn mae dy bobl di wedi clywed heddi yn adeiladu nhw yn ei ffydd nhw ac yn rhoi rhyw awydd i fynd allan i rannu gydag eraill. A ni'n gweddïo heddi lle mae yna bobl wedi clywed yr efengyl, wedi clywed am Iesu Grist, a sydd ddim eto yn credu, ddim eto ni'n nabod e. Arglwydd, ni'n gofyn arno ti i achub arglwydd. Os sgweli di fod yn dda, trig ar ha arglwydd. A trig ar ha wrtho ni. Dad, fel glywon ni bore yma, ni'n dod ato ti, a mae gennym ni bob math o anghenion. A ni'n gofyn arno ti i ddod yn agos ato ni. I faddau ein pechodau ni, ac i'n cynnal ni, beth bynnag a ddaw.
Arglwydd ni'n dal i weddio dros ein byd ni, a arglwydd wrth i ni parhau i glywed am rhyfel a bywydau'n cael eu colli yn Gaza ac yn Ukraine ac arglwydd mewn mannau eraill. Arglwydd ni ddim eisiau rhoi lan gweddio, ni eisiau dyfobarhau a gofyn arna ti i ymyrryd. Ac arglwydd, gofyn i ti ddod a edifeirwch, gofyn i ti ddod a heddwch, gofyn i ti ddod a chyfiawnder. Os gweli di fod yn dda. O, Dad, bydd gyda ni nawr felly. Ni'n gofyn y byddwn ni unwaith eto yn ymwybodol fod y Crist dyrchafedig yma ac yn ein plith ni trwy waith yr ysbryd glân. Dad, clywyn gweddi ni yn ei enw. Amen. Amen. Ganwn ni o Grym Mawl 1, rhif 6. Clywch leisiau'r nef yn canu mawl i'n harglwydd byw. Pwy fel e fe? Hardd a dyrchafedig yw. Dewch canwn yna i glod i'r oen ar osedd nef. Ymgrymwn ger ei fron, a ddolwn neb ond ef. Ac ymlaen. Bore yma, o'n i'n cael ein annog i geisio yr arglwydd Iesu Grist. I weld ein hangen ni ac i nesau felly at yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, wrth gwrs, mae hynny'n codi cwestiwn, sef, ble mae e? Ble mae Iesu nawr? Siwr bydde llawer o bobl yn cynnig pob math o atebion gwahanol i'r cwestiwn y ble mae Iesu nawr, ond mae'n hollol amlwg beth mae Luc eisiau yw ddarllenydd Theophilus a beth felly mae Caerdydd eisiau ni i wybod, sef fod yr arglwydd Iesu Grist yn y nefoedd.
Ni'n gweld e'n dyn ni ar ddechrau a diwedd yr adran ddarllenon ni, so adnod 2, hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny, ac yna ar ddiwedd y benod adnod 22, y dydd y cymerwyd ef i fyny. Ac yna, wel, os mae dyna 2 dafell o fara, yn y canol y brechdan, be sydd gyda ni? Wel, adnod 11, yr un syniad eto, yr Iesu hwn sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrth i chi'r nef, a'r prif adnod fi eisiau canolbwyntio arno, adnod 9. Wedi iddo ddweud hyn, a hwythau'n edrych, fe'i dyrchafwyd, a chipiodd cwmwl ef o'i golwg. Ble mae Iesu heddi? Mae e wedi ei ddyrchafu. Nawr, beth sydd gyda ni fan hyn yw rhan o'r neges nath troi ein byd ni ben ei weired a newid cwrs hanes yn gyfan gwbl. Y neges yma fod dyn o'r enw Iesu o Nazareth wedi iddo gael ei groeshoelio a'i gladdu ar y trydydd dydd wedi atgyfodi. Ac yna, 40 diwrnod, 20 diwrnod yn ddiweddarach, fe'i dyrchafwyd. Heno, eisiau chi glywed hyn, mae yna ddyn yn y nef. Ein gwaredwr ni. Dyn go iawn. Person hanesyddol, person ffeithiol, person o gig a gwaed, person o'r un anian a chi a fi, ac mae e yn y nefoedd wedi ei ddyrchafu. Gai fi eisiau bod yn hollol glir am hyn, dyn ni ddim yn sôn heno wrth edrych ar Actau pennod 1 ar stori tylwyth teg. Dyw dyrchafiad neu esgyniad Iesu ddim yn alegori, neu rhyw fath o foeswers, rhywbeth i ddysgu, rhyw wersi i ni am sut i fyw, na dim byd fel na. Ni'n sôn am ddigwyddio'r hanesyddol. Mae Luc yn pwysleisio sawl gwaith yn dydy fod y disgyblion yn edrych. A maen nhw'n syllu. Ac yna yr angylion yma'n gofyn pam rydych yn edrych tua'r nef. Maen nhw'n gweld y pethau hyn. Maen nhw'n dystion i'r ddigwyddiad yma. Pam? Pam bod hyn mor bwysig? Pa wahaniaeth mae'r dyrchafiad yma yn ei wneud? Wel, fi'n credu bod y dyrchafu yn dangos sawl peth i ni am yr arglwydd Iesu Grist ac am yr hyn mae wedi wneud drosto ni. Weithiau yn dyn ni, mae'r gair yna dyrchafiad, sori, Luned yn cyfieithu, yn yw, ni'n defnyddio fe weithiau, sôn am promotion yn dyn ni, bod rhywun yn dod yn rhywbeth mwy nag oedden nhw. Ond na, pan mae Iesu'n cael ei ddyrchafu, dwi ddim yn dod yn fwy nag oedd e. Yn ei ddyrchafiad, i ni'n gweld pwy yw e, a be mae wedi gyflawni drosto ni. Y pwynt cyntaf felly yw hyn, mae dyrchafiad Iesu yn dangos yr hyn mae e wedi gwneud. Ni'n edrych nôl. Mae dyrchafiad Iesu yn dangos yr hyn mae wedi gwneud. Pam bod Iesu'n cael ei ddyrchafu? Wel, yn y lle cyntaf, oherwydd yr hyn roedd e yn barod wedi ei gyflawni. Ni'n clywed ychydig am y peth yn adnod 3, yn dydyn ni. Dangosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw wedi ei ddioddefaint drwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt yn ystod 20 diwrnod a llefaru am deyrnas ddew. Beth oedd wedi digwydd cyn yr esgyniad? Wel, yr atgyfodiad. Beth oedd wedi digwydd cyn yr atgyfodiad? Wel, gafodd Iesu ei gladdu. A beth ddigwyddodd cyn bod e'n cael ei gladdu? Fe nath e ddiodde. Fe nath e ddiodde a marw ar groes.
Nawr, beth sy'n drawiadol yw fod Iesu, tra fod e ar y ddaear, fod e wedi disgrifio y pethau hynny, wedi disgrifio'r groes a'r farwolaeth oedd o'i flanau, oedd e wedi disgrifio hynny fel dyrchafiad. Felly yn Efengyl Ioan, mae croeso i chi droi, ni'n darllen hyn. Ioan 3, adnod 14 ac 15, wel, na'n darllen 13 ymlaen. Mae Iesu'n dweud, nid oes neb wedi esgyn i'r nef, ond yr un a ddisgynodd o'r nef, mab y dyn. Ac fel y dyrchafodd Moses y sarf yn yr anialwch, felly mae'n rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu. Mwyn i bob un sy'n credu gael bywyd tragwyddol ynddo ef. A mae Iesu'n gweud rhywbeth tebyg nes ymlaen yn Ioan pennod 12 ac adnod 32. A mae ddarllen adnod 31 hefyd. Ioan 12, adnod 31, dyma awr barnu'r byd hwn. Yn awr mae tywysog y byd hwn i gael ei fwrw allan a minnau os caf fy nyrchafu oddi ar y ddaear. Fe dynaf bawb ataf fy hun. Dywedodd hyn i ddangos beth fyddai dull y farwolaeth oedd yn ei aros. Oedd Iesu yn ystod ei fywyd, yn ystod ei weinidogaeth wedi dweud bod e yn mynd i gael ei ddyrchafu. A beth oedd e'n golygu fyna oedd fod e yn llythrenol yn mynd i gael ei godi oddi ar y ddaear a'r groes. Fel y sarf yna yn yr anialwch yn cael ei godi ar ddarn o bren, y sarf yna'n arwydd o felltith, a rhai oedd yn cael ei brathu yn troi mewn ffydd i edrych ar y sarf. Mae Iesu'n dweud, fi'n mynd i gael fy nyrchafu ar groes, fi'n mynd i ddod yn felltith ac yn bechod, i fi'n mynd i gael fy nghosbi fel bod pwy bynnag sy'n troi ac yn edrych ato fi mewn ffydd yn gallu cael bywyd. Dyma'r gwaith oedd Iesu wedi dod i'w gyflawni. Nawr, fe gafodd ei ddyrchafu ar y groes, yna gafodd ei gladdu, ac ar y trydydd dydd fe wnaeth e atgyfodi. Ac wrth gwrs, oedd yr atgyfodiad yn brawf yn doedd, oedd e'n dystiolaeth bod e wedi cyflawni ei waith. Wrth i Iesu ddod nôl yn fyw, oedd y tad yn cyhoeddi, ie, fi wedi derbyn yr aberth, fi wedi derbyn yr hyn mae Crist wedi ei wneud. Ond ac oedd e'n briodol wedyn. Fel rhyw fath o arwydd pellach, terfynol sicr fod Iesu yn nawr yn cael ei ddyrchafu o'r ddaear ac yn ôl i fynwes y tad. Mae Iesu'n cael ei ddyrchafu i'r nefoedd oherwydd yr hyn mae wedi gwneud wrth gael ei ddyrchafu ar y groes. Mae bach fel, dychmygwch ras 100 metr wedwn ni. Mae'r gwn yn saethu, mae pawb yn redeg, a chi'n gwybod fel arfer yn chi pwy sydd wedi ennill. Falle bod nhw angen photo finish i weld y person sy'n pasio'r llinell gyntaf, nhw sydd wedi ennill. A chi'n gwybod hynny, mae pawb yn gwybod hynny, ac mae'n sicr, nhw sydd wedi ennill, mae'n cael ei gyhoeddi ar y sgrin ac yn y blaen, ond beth sy'n digwydd wedyn? Wel, wedyn mae dechrau'r podiwm yn does. Maen nhw wedi ennill yn barod, ond wrth iddyn nhw gamu lan ar y podiwm, mae pawb fel petai yn cael ei weld, a does dim amheuaeth mwyach. A dyna sy'n digwydd yn hyn, mae Iesu wedi atgyfodi fel arwydd o'i lwyddiant dros bechod, dros Satan, dros farwolaeth. A nawr mae'n esgyn yn ôl, i'w ogoniant. Mewn un ystyr mae'n codi yn ei nerth a'i heiddiant ei hun. Ac eto ar yr un pryd, mae'n cael ei ddyrchafu. Fel arwydd di-amau fod y tad yn ei dderbyn yn ôl i eistedd ar ei orsedd.
Mae'r dyrchafiad yn dangos yr hyn mae Iesu wedi gwneud. Drostoch chi a fi. Fel glywon ni bore yma, mae yna faddeuant ar gael. Bore yma oedd e'n profi hynny trwy iachau rhywun. Caniatau i'r claf o'r parlus i gerdded eto. Fan hyn mae'n cael ei brofi trwy ei esgyniad. A felly heno yma, os i chi yn poeni am eich pechod, os i chi yn ymwybodol o'ch angen chi, os ych chi dan bwys o euogrwydd, os ych chi ddim yn siŵr, ydy Duw yn gallu maddau rhywun fel fi? Ydy aberth Iesu ar y groes yn ddigon i rhywun fel fi? Mae'r ffaith fod e wedi dyrchafu yn dangos yr hyn mae e wedi gwneud drosto chi. Nawr fan hyn ni'n dod at yr ail beth. Mae dyrchafiad Iesu'n dangos yr hyn mae e yn gwneud. Felly ni wedi edrych yn ôl, mae'n elfen hanesyddol, y gorffennol, a nawr beth mae yn gwneud yn y presennol. Wrth iddo ddweud hyn a hwythau'n edrych, fe dyrchafwyd a chipiodd cwmwl ef o'i golwg. Wrth gael ei ddyrchafu i'r nefoedd, mae Iesu yn mynd i'r nefoedd ar ein rhan ni. Mae'n mynd o'n blaenau ni. Oedd wedi gweud wrth y disgyblion, rwy'n mynd i baratoi lle ar eich cyfer chi. Trwy ffydd mae'r Cristion yn un gyda Christ, a felly mae'r ffaith fod nawr wedi esgyn yn golygu ein bod ni yn barod ynddo fe yn eistedd ar ddeheulawr tad. Mae hynny'n rhoi rhyw flas i ni o beth sydd i ddod rhyw ddydd, yn dydy? Mae Iesu wedi mynd ymlaen i baratoi lle ar ein cyfer ni. Mae chydig bach fel pan brynon ni ein tŷ ni. O'n i'n symud i'r tŷ rownd y gornel fan hyn, ac ar y dydd symud, oedd Catrin yn gorfod gweithio, cyfleus iawn. Good excuse. A felly oedd yr holl stuff mae i symud ac oedd Catrin ddim o gwmpas i helpu. Na fe. A chwarae teg, oedd rai ohonoch chi wedi dod, o'ch chi ar gael yn eithaf chi. So, ni ddim ar ben fy hun, ond fi eisiau chi jyst dychmygu am munud bod fi ar fy mhen fy hun. Okay? So, na fe. Mae'r amser yn dod ac mae ein cartref ni oedd e, ond ni yn cael gyda'n gilydd, wel, fi aeth i bigo lan o'r allweddi o'r asiant yn y pentre. Fi aeth i fewn gyntaf, fi aeth i fewn ar ein rhan ni, fi na ddechrau symud pethau i fewn a dechrau cael y lle i ryw raddau yn barod. A chi'n gwybod, mae Iesu yn gwneud hynny. Iesu yw ein priodfab ni. Iesu yw ein cynrychiolydd ni. A felly, peidiwch meddwl nawr, reit, mae Iesu wedi gorffen ei waith, ar y groes, mae'n mynd i'r nefoedd, a nawr mae'n segira, yn diogi, yn gorffus, yn neud dim byd. Na. Mae'n ddau beth amlwg mae Iesu'n gwneud. Y peth cyntaf yw, mae'n eiriol ar ein rhan ni. Fel fi'n gweud, Iesu yw ein cynrychiolydd ni, ger bron y tad. Mae ei fywyd perffaith a'i aberth dirprwyol yn ein lle ni yn cael ei cyflwyno yn wastadol ger bron gorsedd Duw. Mae'n eirio, mae'n gweddio drosto ni yn ein hangen ni. Pan i ni'n syrthio, pan i ni'n pechu, pan i ni'n crwydro, pan i ni'n pellau, mae ei aberth yn pledio drosto ni. Pan i ni'n wan ac yn stryglo ac yn anobeithio, mae'n cydymdeimlo gyda ni, a mae'n ein nerthu ni ac mae'n ein cysuro ni. Mae hynny'n dod â ni felly at yr ail beth, mae'n eiriol drosto ni, ond sut mae'n cysuro ac yn nerthu? Wel, mae'n gwneud hynny trwy dywallt ei ysbryd glân ar yr eglwys. Nawr,
byddwn ni'n meddwl mwy am hyn wythnos nesaf, efo Pentecost wrth gwrs, ond mae'n cael ei bwysleisio fan hyn yn dydy adnod 5. Mae Iesu'n dweud, a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fe'ch bedyddir chwi a'r ysbryd glân ymhen ychydig ddyddiau. Ac yn adnod 8, fe dderbyniwch nerth wedi i'r ysbryd glân ddod arnoch. A byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria a hyd eithaf y ddeiar. Mae Iesu, wrth esgyn i'r nefoedd, yn tywall allan ei ysbryd. Ar sail yr hyn mae e wedi wneud, mae e nawr yn gweithio trwy ei ysbryd glân. Nawr eto, nath ni gyffwrdd ar hyn bore yma'n do. Chi'n cofio, pan oedd Iesu ar y ddeiar, oedd e methu bod ym mhobman ar unwaith. Pan oedd Iesu ar y ddeiar, doedd y tyrfaoedd ddim wastad yn gallu cyrraedd ato fe. Weithiau oedd pobl gorfod wneud twll yn y to mwyn cyrraedd lawr at Iesu. Weithiau oedd Iesu'n gorfod mynd mas mewn cwch ychydig o'r lan fel bod pawb yn gallu ei weld e ac yn gallu ei glywed e. Ond wrth iddo fe gael ei ddyrchafu'r nefoedd, mae hynny nawr yn newid. Mewn un ystyr mae'n bellach oddi wrthon ni, yn siarad yn ddeiarol gorfforol. Ond y gwir yw, trwy ei ysbryd, mae'n agosach ato ni nawr nag erioed. O'n i'n cael yn atgoffa chydig bach o... Chi'n cofio yn ystod Covid, y dyddiau hyfryd yna, yn ystod Covid, a dath y lockdown cynta, a dyma pawb yn darganfod Zoom. Ac oedd yna beth od i digwydd, ni dim ond fel wythnos mewn i'r lockdown, dyddiau cynnar, a dyma pobl yn dechrau Zoomo, aelodau'r teulu, byddwch chi beth di meddwl ffonio mor fuan a hynny? Chymod? Fi'n cofio cael Zoom gyda mam a dad, amser bwyd, chymod? A fel, byddwn ni beth di wneud na, fel arfer, ond just chymod, wythnos mewn, ddim fel bod amser hir di bod eto, ond fel wythnos mewn, o'n i'n cael swper ac o'n nhw yna efo yr iPad a'r pen y bwrdd. Hynny yw, mewn un ystod o'n i'n bellach oddi wrth ein gilydd, ond o'n, achos o'n i ddim yn gallu mynd lan y stryd i'w gweld nhw, nhw methu dod mewn i'n tŷ ni. Ac eto, mewn ffordd od, o'n i'n treulio fwy amser gyda rai pobl yn dod ni. O'n i'n siarad yn fwy cyson gyda rai pobl, a mae rhywbeth tebyg fan hyn. Di mae Crist wedi mynd. Mae yn y nef, yn ein cynrychioli ni ac yn eiriol ar ein rhannu. Ond chi'n cofio nath e weid wrth y disgyblo, mae'n well i chi bod fi'n mynd. Achos pan i fi mynd, gallai anfon eiriolwr arall, Crist arall, yr hyn a addawodd y tad. Gallai anfon fy ysbryd i fydd yn dod i fewn i'ch calonau chi ac fydd yn eich misg chi. Trwy ei ysbryd, mae modd i ni heno i brofi presenoldeb Crist. Yno ni, gyda ni, a ddim just yn y lle hwn, ond wrth ni fynd adre, ar wahân, fori, diwrnod wedyn, a beth bynnag ni'n gwynebu, beth bynnag sydd o'n blaen ni, mae'r arglwydd trwy ei ysbryd yn mynd gyda ni. Ond mae yna fwy. Trydydd pwynt. Mae dyrchafiad Iesu'n dangos yr hyn mae e yn mynd i'w wneud. Ni wedi edrych nôl i'r gorffennol, di meddwl am y presennol, ond nawr wrth gwrs ni angen edrych ymlaen i'r dyfodol. Mae'n dangos yr hyn mae'n mynd i'w wneud. Maen nhw'n dweud yn Saesneg yn dyn nhw, what goes up must come down. A fi'n siŵr gallech chi feddwl am eithriadau i'r reol yna, ond mae hynny yn sicr yn wir fan hyn. Mae'r ffaith bod Iesu wedi esgyn i'r nef, wedi ei ddyrchafu, yn pwyntio ymlaen i'r ffordd roedd e'n mynd i ddychwelyd. Ni'n darllen yn dyn ni. Mae Iesu'n cael ei ddyrchafu, mae'r cwmwl yma'n cipio fe o'i golwg nhw. A be mae'r disgyblion yn gwneud? A maen nhw'n oedi. Fel yr oeddent yn syllu
tua'r nef, a'r syniad sydd â chi yw bod nhw'n gyd jyst yn sefyll yna'n syllu lan, a neb yn dweud gair, a neb yn symud, a jyst yn aros. A chi'n deall hynny, yndych chi? Mae'n beth naturiol. Dyma ddiwedd cyfnod. Maen nhw eisiau edrych ar yr arglwydd mor hir a maen nhw'n gallu. Falle chi wedi cael rhyw brofiad fel hyn, falle'n ffarwelio gyda rhywun, maen nhw'n mynd yn y car, neu mewn tren, neu siwr o fod y peth gorau, os chi erioed i ffarwelio gyda rhywun yn mynd mewn cwch. Chi erioed i wneud hynny? Sa'n siwr ydw i wedi, ond chi'n ffarwelio gyda nhw, a mae'r cwch yn dechrau hwylio, a mae'n mynd yn bellach, ac yn bellach, a mae'n y bwynt yn dod, ydw i dal gallu gweld y cwch, fi ddim yn siŵr, achos mae'n diflannu ar y gorwel, a mi'n siŵr yn y foment yna, chi ddim eisiau troi. Achos yn y foment chi'n troi, chi'n cydnabod yna fe, maen nhw wir wedi mynd. A fi'n siŵr y disgyblion, ond nhw ddim eisiau gwynebu'r foment yna, y reality yna, mae e wedi mynd, a nawr mae'n rhaid i ni aros am yr ysbryd sydd wedi ei addo. Ond wrth gwrs, oedd dim pwynt iddyn nhw aros yno. Oedd dim byd arall yn mynd i ddigwydd fyna nawr. Ond nhw ddim fod i aros yna. O nhw, ni'n clywed fod y ddau gŵr yma, mae'n amlwg mae angylion ydyn nhw yn ymddangos fel dynion. Dyma ddau ŵr yn sefyll yn ei hymyl mewn dillad gwyn. A meddai'r rhain, wir Galilea, pam rydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Bydd yr Iesu hwn, sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrth i chi'r nef, yn dod yn yr un modd ag y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. Ond nhw'n gwybod hynny. Oedd Iesu wedi gweud hynny wrthyn nhw, fi'n mynd i esgyn, fi'n mynd i gael fy nghymryd oddi wrthoch chi. Ac nawr, oedd angen iddyn nhw fynd. Ond nhw ddim yn hoffi hynny o nhw wastad. Ni'n gweld rhywfaint o hynny fan hyn yn adnod 7. Adnod 6 a 7. Maen nhw'n holi'r arglwydd. Efe nawr ti'n mynd i ddod ar deyrnas, efe nawr ti'n mynd i trawsnewid y byd yma. Mae Iesu'n gweud, wel, nid chi sydd i wybod y pethau hyn. Fi wedi dweud wrthych chi be chi fod i wneud. Peidiwch sefyll fan hyn yn aros i weld ydw i'n mynd i ddod nôl, achos fi wedi rhoi job i chi. Ewch. Fydd erbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria a hyd eithaf y ddaear. Mae Iesu'n mynd i ddychwelyd. Mae'r ffaith fod e wedi cael ei ddyrchafu, yr ffaith bod e ddim wedi marw neu jyst wedi diflannu o'i golwg, ond bod wedi gweld e'n esgyn yn dangos i ni dyma sut mae'n mynd i ddychwelyd. Mae wedi gweud un dydd mae mab y dyn yn mynd i ddod yn ôl yn ei ogoniant, yn y cwmwl, gyda'i angylion sanctaidd. A felly sdim amheuaeth, dyma sut mae e wedi mynd, dyma sut mae'n mynd i ddod yn ôl. Mae'r arglwydd wastad yn cadw ei addewidion. Os oes ganddo fe'r hawl i esgyn at y tad oherwydd be mae wedi gwneud, os oes ganddo fe'r hawl yn awr i eiriol a tywallt ei ysbryd, yna un dydd fydd e'n dod yn ôl gyda'r hawl a'r awdurdod i farnu. A felly nawr, nid aros yn yr unfan oedd y disgyblion fod i wneud, ond mynd. Nawr mae'n y gysur yn does yn y pethau hyn. Mae'n y gysur enfawr o wybod un dydd mae Iesu'n mynd i ddod yn ôl. A sdim ots beth i ni'n gwynebu yn y cyfamser, sdim ots beth sy'n digwydd i ni yn y cyfamser, sdim ots sy'n mae'n bywyd ni'n troi allan yn y cyfamser, mae e'n mynd i ddod yn ôl. Yn yr un ffordd ag aeth fe fydd e'n dychwelyd ac yn gwneud pob peth yn iawn. Mae'n y gysur aruthrol. A mae'n y gymhelliant hefyd yn does. Mae'n y gymhelliant, peidiwch sefyll o gwmpas. I ni ddim bod i just aros nawr, reit, pryd mae Iesu'n dod nôl, edrych ar awyr fel petai, efe nawr, na.
Na, ni'n gallu edrych ymlaen am y dyfodol, ni'n gallu dyheu am yr ail ddyfodiad, ni'n gwybod bod e'n mynd i ddigwydd, ond ni ddim yn gwybod lle, ni ddim yn gwybod pryd, a felly am nawr mae gennym ni waith i'w wneud. Gwaith i'w wneud. Mae yna ddydd o farn yn dod. A mae pobl angen clywed am yr arglwydd Iesu Grist. Mae Iesu yn dychwelyd. A ni eisiau i pobl i fod yn barod i'w groesawu. Diolch iddo. Amen. Amen. Na ni weddio. O, Dduw ein tad, ni'n diolch i ti am yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi ei wneud, a yn ei wneud ac yn mynd i'w wneud drosto ni. Da, ni'n diolch am yr comisiwn yna nes ti roi'r disgyblion ac yr gwaith yna rwy ti wedi roi i'r eglwys nawr. I fynd ac i dystio ac i rannu'r newyddion da ac i rybuddio am y farn sydd i ddod. Dad, ni'n cyffesu bod ni angen help. I ni angen dy ysbryd glân di. Dad, ni'n diolch i ti. Fod y Pentecost wedi digwydd. Ac arglwydd, fod yr ysbryd gyda ni nawr mwyn unerthu ni yn y gwaith. Arglwydd, helpa ni nawr. Helpa ni wrth i ni fynd adre. Helpa ni wrth i ni feddwl am beth ni wedi clywed. Helpa ni dros y dyddiau nesaf. Arglwydd, dangos i ni. Dy fod ti gyda rai sydd yn ymddiried yno ti. A bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni o'r atodiad wrth i ni orffen. Un o emynau Uncle Noel, rhif 47. Mynd â ni gyntaf i gyd i ardd Gethsemane. Yr arglwydd Iesu wrth gwrs yn dechrau dioddef yn yr ardd. Yna, pwy yw hwn ar ben Calfaria? Yr arglwydd Iesu yn dioddef ac yn marw ar y groes. Ac yna, y trydydd pennill, pwy yw hwn tu fas i'r ddinas yn o'n cwrdd a'i ffrindiau ef? Mae'n ei cyfarch a'i bendithio ac mae'n edrych tua'r nef, dyma Iesu. Mae am esgyn at y tad. Ond yna mae'r un sydd yn esgyn yn mynd i ddychwelyd. Pwy yw hwn sydd ar y cwmwl, tebyg yw i fab y dyn. Tyrfa fawr sy'n ei groesawu ac mae pawb yn plygu glin. Dyma Iesu. Rhydd yr orsedd nawr i'w dad. Yn ei sefyll i ganu.
nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.